Basha. Nawe ujya nzohara kuri ubwo burobe. Urebwe kwanza usanga bumeze neza nuko gahebe. Cyangwa uko kwashiri. Weba nawe. Yo. Mada. Oh no. Urihe ingo mwere kibona guhakana. Wabye makuru ya nzoha. Oh no. God have mercy upon us. Usayo shezi byo. Sa. Jewe rero ikintu warakwiriye. Nukuri je narambiwe. Warambiwe ni. Je narambiwe. Warambiwe ni biki? Kwanza Nakagaswa je. Ega ntakenda guha. Nyempariho? Indano. Hariko. Usura ntabika. Ati. Turashira. Ntukuciye mucyo cyane. Yo. Magatoyi. Oh no. Wewe wewe wamaze. Basi je kandi gatoyi ba. Oh no. God have mercy. Aka. Maka. Mbere buramatamata. Buramatamata. Jera guswagura. Turaryambaye. Barambiwe. Ubujya wenyene. Ega nani nisonze. Neshi yaruko ubwo mugiye. Hariho ujya mukobwa wo kwantuze nyawo kameraniya. Yarambwiye ngo ngende hariho rero ibintu twari twavuganye aza kunzanira. Okay, nziza ndakubwiye. Urabona je kakazi ko kahagaze na banyirukanye. Bakurukanye bije. Kubera wazo kujye ni kwinyaga ta. Yo. Ngo nasogoti mu bantu bakanye. Ndabwo twari ubizi yuko ubu kibujije kunwera itabi mu bantu. I'm sorry that. Ndarera kubwira. Ubu nawe ni mushikira. Reka tugiye kubaho gute? Rondera amafaranga we nawe. Ndayarondera gute? Dukuntu nzo yarondera. Uzobibona? Je nta kibazo gusa je muri rasiyo ngahitsa je nta kurana. Ndashyura amaso ngungu ndaba. Je nzo yarondera mu buryo bwose numva kuri jewe bushoboka. Impano uburyo bwiza impano uburyo bwiza twende twose. Nawe kuya n'umupira. We nta gorane sisi. Sawa. Wowe umviriza guhera no munsi. Jengwe ngomba mari iminsi ingahe 3 nakora kazi. Rero ko nkomeza kwicara ngaha nijana yizanga hamwe. Rero wewe nawe ntakunwo kumumenda. Ntakumu. Ndabasi ndagufaka soni ndaguhapa. Umviriza yeye. Zityo hato ndazabi. Zanyara telefone yagiye. Naje ndayizanye ngiye. Ndira guhaga serufu sivyo. Kimwe. Daso kwa. Nilipenda ngoga. Ila ndagutamitse niho. Kweli. Umviriza rero si? Genda hamana kugiye cyo kwangwa jinda kuraba ntoni. Maje kuraba ntoni hari ntama twavuganye nzomushira ku muyanga. Wowe genda sivyo? Nagiye mugabo ntuzoshwanire. No gushwana. Je ndira amafaranga. Bikana navyumvise. Wenye ushaka inoti ni noti je ndazizana. We sawa. Ngiye gukigura ubutare. Aha. Nangura. Ntakugenda. Uza kunyaruka kurondeza kumutare. Bugamye nyene. Wowe cyomo. Mama yangu. Game over. Twakarushaje ko wihaye Ibara. Ntugire ikibazo umugabo wanje nabizi byose twe twaravyumvikanye. Nshiko twafanye 5000. Nta na kimwe je niyozi. Uri sure? Ego. Yes. Ego. Sana ubukene bw'abakubise ko. Usiye utakukubita sinari kukuronka wala. Ya. Urabona ndatagaze. Wala ikachubaye. No, kutona wasaze. Ahubwo wewe nyamba bakuze umuhungu waje. Umuhungu wawe yatigura urantega bagahunguhumye. Bagahunguruka amenyo. Turaryambaye. Yo. Good.
Allah. Allah. Kumuraba cyane no. Ya. Salam. Sawa. Fresh. Sawa rero. Sawa? Ama. Nyene. Biti nyene twapanze. Muragi. Tunaje kweli kuyadiri nyene wantuma y'amafaranga. Ndekwe kwachutana ico. Zona rugabo bwingufa muko. Nona ariwe ndosa mpamahera. Nagira ndayatora aho ndayabonye hose. Yumvikanya ngahe rero? Bitanu. Bitanu. Bitanu pera kunjondera umuntu. 5000 mani. Wewe umpita mungu ni tuko turahanya ndawe je niko bakukorwa. Vukane nta. Ibihumbi bitanu 7000 kweli nimeka. Nyamahera ronka umugabo. Nitwayabuze. Twayabuze. None basi wewe musore. Ni buri musore. Basi fumugi wongere bitanu. 5000 mani ni fresh. Sene n'ubundi ni kubera nabonye atakase bien. Basi gira ibihumbi. 5000 Yagira 10. Bro. Twapfanye na wewe. Wahetse mani. Mubwira kongereza n'ibihumbi bitanu. Aha, umuntu atatugora. Gusa nta Yasije bikoresha umwanya ndaza kuyashira. Yasije yaekwa. Ndaza Ntayarampa. Na yasije yasigaranye. Yo yasigaranye. nta byo kuri imbere wa. None uri ku muryango n'uko nawe ntiwigira rero. Yasigaranye hamwe. Musigarane tugende. Musigarane. Abana muzamura. Rero. Umviriza. Iminota 10 iki. 10 yemere urayatsi wewe. Muretse 10 Ndetse mutanguye cyane mwatumvikanye. Shede atugende iminota 10. Ariko kudutenda aho. Nimurenze. Allah. Allah. Ugeni ngo gawe. Ali bobo. Waje pa. Kusana jini kiyofa kwe. Bandi umugore ku mafaranga kwe. Yewe. Yaniko karekana barindiye, yaniko ka. Yewe. Sindaheza. None nturahita giye niko gupenyo weka n'umugore wanje na wa muhungu we. Yewe. Sasa huyu. None nta kuntu bonkorera ibintu nabone umviriza jewe umuga hari umuntu ari ngamuri y'inzu yanje yase gusohoka umuntu yase gusohoka kandi kintu ibunyana ndagiye gisohoka niho wari je nari ngaha yase gusohoka none mubwira sohoke wewe mugabo mubwira cyane je uramdigira urampeze ngaha wewe wa mugabo we nasohoke hanze ngaba rero wa mugabo Chiramje wakachakari oyi wakachakari none batamfura none ivyo nibiki kanamuko niwe wacheshwe ko nwishe umutwara cyende mushindo umuntu gacha icyo twafanye nabo rabizi none bantu muri ndi bana wewe bas bantu muri ndi wewe twafanye gute none we watumye kurondera amafaranga ndayarondera none takavuganye ko takumariza yose muri oya reka niwe wamurungitse ninde jewe ko nabonye azinjirira ko cyane kizamo niwe wamurungitse n'amahera yayamuhaye yahaye umunyene maji ndantabara ya abonye ko yatoye reka cyane ikire muhebe kwirwa murandeshe oya bantu babwira ndababwira kumuzagenda jewe rero umugore twavuganye rero shero wabona no musika tarasihari yengutu numaze duhera ngutu urumva jira mubya ati rero wabona musika tarasihari cyamubya ati gendo ronde amafaranga acamubya ngo rero ngo mafaranga ndaza kwaronda mu buryo bw'iwanje rero jera nyingenga andi kuri Facebook yabonye hazi gabona ni uruhungu rucha mu mayera ngo bavuganye wari wicaye ku muryango mugabo yinji yari huri wari kuratoza jera ngaho uyu yari katoza amahera amaze Wumvise? yine business wabanje kutereka ikibazo yaciyamanye umwanya muremure oya none wewe uri gito cy'umugabo wewe kugurisha umugore wawe ibihumbi 10 akazana abandi bagabo ku bihumbi 10 mwagipanga jewe nta mwanya wo kwirwa ndavuga menshi sinabishi yowe kaye wewe ni jacket fresh ntabwo shira ngaha akona kamara niwe yatungitse oya ngera kurugeze naragende bahana umbiriza wa mushinga ntawe icyo mbonye ndabonye
wewe cyambona yuko ari mwe mwagize umugambi kugira ngo nta kuntu yari ku yamaise umviriza naho muba mukenye ntimwoti banga turaryamba ahubwo mutware n'inyamba nawe ufise ibihumbi 5 koresha umwanya uzane nikwirize 15 wewe kare na wewe Allah